Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 5, êlan 43 truh êlan 48. Diih hmư̆ leh klei bhiăn mtô: Khăp kơ phung găp pô, bi êmut kơ phung roh pô. Bi kâo, kâo lač kơ diih, bhiăn khăp kơ phung roh, leh anăn kwưh brei kơ phung ngă ƀai jhat kơ diih. Snăn diih jing sĭt anak Ama diih pô dôk ti adiê. Kyuadah ñu brei yang hruê ƀlĕ mtrang mngač kơ phung jhat msĕ si kơ phung jăk, leh anăn brei adiê hjan kơ phung kpă msĕ si kơ phung soh. Tơdah diih khăp knŏng kơ phung khăp kơ diih, ya mta klei pah mưn diih mâo? Djŏ mơh wăt phung rĭng jia ngă msĕ snăn? Tơdah diih kkuh knŏng kơ phung ayŏng adei diih, ya klei tŭ dưn diih ngă anăn lĕ? Ya phung amâo mâo đăo amâo mâo ngă snăn hĕ? Snăn brei diih jing mnuih jăk êdi, msĕ si Ama diih ti adiê jing pô jăk êdimima.